empezó a ayudar y se fue. Muy valiente tu amigo. Entre tú y yo, sí se me hace un poco raro a veces. Te entiendo perfectamente. ¿A qué raro es Bob? ¿A quién llama raro? Mírate tú estás hablando con un poste telefónico. ¿Ahora yo? Pero si él está hablando con un zorro. Tú estás discutiendo con un árbol. ¿Qué tiene de malo andar con un árbol? Yo no soy el que se ha echado moras alucinógenas. Dijimos que eso quedaría entre nosotros. Tú no, él. ¿Yo? Espera, me has dicho poste telefónico. Eso no iba por mí, pero si tú eres enano. ¡Vas a ver! ¡Oh! ¡No! ¡Venga! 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 Y así es como Kira desperdició toda su vida.